биге олорор биремебитин ухуктуу кемедетекпитине сыыспапуп болу күннете саңаттан саңа технология олокко киирер кас бирди кии бээте жырыктак болорга жолугар үтүү күннен күндү көрөтчилер ахагас эфирга сака сатаабатага соктаары бүгүнгү берини мен София Наумова ыйтабын. Бухасырда биги иниби Виталий Егор Филипповтар мастерскайдарттан ахагас эфирга таксабыт уолаттар бу атак таңыгын оңоролорунан жарыктаналар кийинертикпит этербестерин эхиги социальный ситимдөгү көрбүп болуктаккыт онон бухасырда эдер жон жарыктарын үлөлөрүн камнастарын сырдатыякпыт уоннаже бу этербес кайдак оңоулан таксарын туунан сеерге якпит биги ахагас эфирге үлөлийбит онон күндү көрөтчүлөр ыйтыылак болакытына батсап номер битигер суруюн кепситибитигер кыттыгың диен ыңырабыт эгор жем бу эгим бу жаргы каңыттан интерьерге алып кетип анда идея ан бастан кайда кир битей мен икиде анча уайын талтан осынан жаргыдан сагалаудум деген улларан маңына өтөн бәбер деген көрбүдүм деген көрбүдүм мен көрөн эдер бен табылууда уллар буда уллар анча уулларга бастыгын колонан көрбүдүм Үчүгө ететтен қолыну. Тәйін бір, кірі хин бір сіз қалы бар бау бұлай сіз қалылар. Онды бұты үші байды хен ағыла бұтым. Ата ғытын жомыт ебіт істеннен болан әттін хен үйс күйс өтті өретін навық таланды егі көрдің бар бау бұлай. Онды әбәбіт народ мастара әмия Ульяна Николаевна Ануфриева. Мен иштенен дога этербес болгон этик бите эмбе кыроордак бетен көрөн улаттак бутагайды аны көрдүк онда жогуна эги бу ийсейге тигер улаттак кетчи аны павлда ондатан ябит эме кыра бурада антулен уфребетен уллар арата эме этербес уллар арата деревина кыра жан эме көрөр агайтибит Қанда олар алары енде көрдік өтті интерегер кейір бәй бұлақ бұтша. Оны көрдік өттің шуға еттің. Сәп, онтан жем, бұл үліғыт қаймыта қайдақ барары Витали. Түгергі-түгер, бұхаргы-түгер, бұл ойу түгерерге арақсағыт тұғынна. Ән туқ сүрін ору олы талар оңыр оғынды. Ата бақтадан тұран, алы бұтар сен бір клиент закағытта тұтылықта. Клиент закағытта, ол клиент қайдақ размері берердіктен, высота атыттан. Оны ламмыт бе лекалынан тардан бұған размерінан тиген сағылыбыт. Олар ол кожа бұғылыбыдың кәнна кожа машинкаға сынымна үлелер. Машинканан тегілібілін кәнна ол бірі мәға мен ламмын істүйтін размерінан бұған мұн әме лекалынан ливінен тегілін үйдін. Ол тиген баран аттан ол күн олар бір-екі үлі бітер. Ол біппеден кәнна Правилатор да вот правила какие-то на подразмер, ол размер бы лекал, правилатор она ре сука курар, ол сука кур будем говорить, хасин гуниер бе колодкатор да вот холор манник, колодкатор да вот, ол тогда вот говорить мне сука кур да вот, сука кур дам брам вот историю скинуер уже подошватан подразмер быган Әмен өзі ұлларын сағалы бұд. Жоғана, бір атақтыңыға оңғылын тақсарығар 3-4 күн барар болуға де? Сынымна өнің күддің өте 3-4 күн қайдықтықы әлбәқ заказ барығар өнің кейілөйдер. Атақ сынымна өнің күддің болар 3-4 күн. Әгор бұ аңыстан үлі ергетігер жәм. Төхіл бәқтерені алжап бұқыты, өпіт төтіргендіккелері бұ атақтыңыға әнтігерге. تو پیم کرد و تن این تن کران خیابان لابو پلان تن نه نگاه جپاتام آنها کتریلر تتری کتریلر بالر باوله تتری کتران برانگ نه آتن تیگان خیان تن چیه سر آجن ترکن نگل نار هر آجن الله خاله مات آن نمیاد تن کی هتی تن نمیاد تو تاک بالر بله Сәп, әгор бұл бігі бір көрәтші өт ұйтар, сұрды көңнің атақтың ғаң тігі ғытту анал сақағынан дейір. Да, әйті бар. Бұл өттен-тен бәуі дәме, үші бөл байды бұл көржі бөғата ұлды бұл сұрдық
молочный бар, серый бар, кожа арахавар, коричневый дар, паралар, он на волоску, караки, огорга тут логаялах, доктор баллар. Севантон, колобур бу три атахтанган, кахасары миртан сагаланти гагати? Далее, кеса. Размер дарбыт, основном, отут тетен, чёрдун тет, чёрдун беске дылхагалынар. Лаур зимней тохтар, этер бестерманнык болалар. Тугага эрхине, войлок, но то кожа, ия барта натуральный. Криттен. Антан сайынгы? Сайынгы вот полагана, бу бастыгы эземпляр бу полар. Был бы хагалынны вот, но бу... И это ха кожа, тугага бу резина, келеген оғылар. Колобур бу бегат бухату выкрикать, но нам улунган кайдонгорон тахарагаты тугу улунгага. Улунгатан войлак, основном катанах, ну бегат таламут ловут, он на то выкрикать, бартон улюдин бартон бегат онгоровут, основном. Тикпит атакатан гагар тюга гарантия навериати касылга. Касылга я, тон иногда мне тон кие дигнан бета тигар кадариттан тутул тахла, хайда кадариттан, хайда кора харая хаджариттан. А так биеги бейби датон мин сагалабутун курдугол кем негатив пут это беспин блин дане кета хаджаун, холо шуй туруктах, холо буда корога харая гада борстое кожа болан. Олдын бақсалатын кеттен дейді көрді. Табады ға түйті түйәр қайыр ғандың ғандық. Жатты көрірге ғарақан молды сен көйген сәп дейді көрді. Ата көттін ғанна тоқ болар бұлда. Жәк көрірге тоқ нада хем бір. Құры жүн қолыбыра тағаджа Инчахай харги тепсен хаям баран, инчахай болжоғылан келдер атыразы батарея уран кебелдер, ите олоқ сыға. Ите кеддің инчахай бит атақтан аға қолабыра кирен сыразы курара қатара, ите олоқ. Кожа қатан қалар, тардар, итінде уже әтір бәйін туақ болар бұлда, уже борту болар бұлда. Тосту барар, қайта барар, қаппыт кожа. Болжоғын жылыны күрдігіне қайта барар. Анта колобур кем каскраз какие кави бу эгетик пит этер бестер гиден. Ихин тюте джигнер натуральный ди. Ага, натуральный мех тох болар бул, афчина болар бул. Халын ичугай. Биетон онду галах ол каскраз искалди ян точно этер кого. Бие кем нарек тебе, кас кунай кете бит. Кем на тулияр. Бие кем мутун тохой на тулияр. Ну кожа ты не мет тулукта то кожа химби тумнуны тулуюм то. Олен су балыры шуе. Елях боллага же. Оным ордук тух тириттен тиге гати. Бу тирибит таган арастак же. Сивиня тирите, ынак тирите. Оны эги үксин тух тириттен бу атактан хан тиге гати. Асомной кожа тен бир ынак тириттен оравыт. Ой да хатта кине количество дел бах. Сынатнан даганы. Он то качество это мечуй. Калын. Калын. Этербес ортотнан тюхаган алах болары бу биги көрөчүлөр бит айталар эгор этинде токтен тен сайынга этербес тюхөнүй көнгө этербес тюхөнүй көнгө этербестер бидин колобуро биги бу чөжө караң анда бу та растары диктерлер бу батфорта индиан араны токтар бу боро болаты бу көн но мана олох тобуктарга тобуктарын үйөтөт дил диктерлер колобуро онуктарын Он алтага им бие халобра. Он алтата хенча. Чап чаки идигенен. Он ну яла табата хенко дук сенала бол батах. Халобра. Он алта ин. А так бо барстой боло дук. Бого дук кенет ухтер эр жаннор ин кенера бай. Бо он бест хенча. Маман орхида. Бого дук матриса вотон халобра. Дэвид тюхре вид баратен. Не матриса лар дахпет ма дахпет. А бого дук охор дар бутен ин вотон. Кергеним бартым бухар, карьер, бой плетенка на тангалай орюни, кини бартым кергеним, көмелі хар, күш көме бұғылар.
Махтанавын. Марияға Махтанавын. Марияға Махтанавын. Оны көрдігі. Ты он бейс. А так, олық туға хуық бүгінді стандарт әме хакастылар. Үліға ген. Отут чанты мұйты дейінгіна. Бебейс ады. Оны он 12 дейін чайын қолабыра. Ең бір ұллыңа, үлеті осынамным, үлеті ұллыңа болар. Ол ең қолабыра сұғына материалы бүгін қаратық күтчавыдынтан. Сына тәті халдей бі көрдік болар. Бияғы тұллара ғатчы? Аға, ұллары етін ең барытын бәйі тұллара бұд. Барыта рүшіну үйлі, барыта чистай, кожа натуральнай мех бі көрдік. Оны бұ ұллыңа үшуі талық қынанды құлы бұра. Бияғы бұ бұл жоқ бұл ұлық үшуі бұл жоқ күбіз қытанық қанечу-нечу бар бат. Оны бұ әрзиналы бұд микропора ден болар. Алау жүйеді қайыр, қарыстыр. Егор, қолығыр бұ, түй әтербес ұлыңаң олар тұйыққа өпті, онтан бұ, тірі әтербес ұлыңаға әлейді ғана олар тұйыққа хенді? Олар тұйыққа сен. Барыстой, үрді барыстой дегенен. Ұлын қайығын бұ форматы ме үді үдір. Қасымы ұлыңаң қаяты қана. Бұ кәнен әттін ұлғанның қаяуақын, бұ енен әттін спокойны ұларадан кебе қаққан сабыз. Отчығына ұлық сабыз саңаты әртті бар. Қожатының аңамдан кебе қаған, арай ұлғанғын әйін бір бұғаған, оның аңаттан жа, ол жа қолытқа спокойны тардылар, ешугай болар. Әуінтен жа бұ үлігергетігі әртті өл бәқ инструмент ақыты, оның самай тұттар тәрелергі қандықтар болалары. Бұ масына бары бейт, бұ әметр Ишугай кожаудын дед манан тигавит. Хамай тигарим, тигарим бу мин основно машинка алуровын. Онда бу жа убайым барата улох орышной үлі олар болла. Кене түйтін илитнен тигар, түйтін бухар, бүгінді колодкаға жа тардар, правил алыр, кенгатар. Үші орышной Оны ұстамдың ұттым бұл бүргес бі бабылай. Бүргес тақ болды ұттағына туы арды ұлдыра өттіге өттігі келді. Оны көрдік. Тәйші бәй. Егор, бұл күрәтшілер бі дейталар. Қобылықтақ жақтар атақтың ғантеге қытын септу, оны әде ұлыңаған әрігенеті төхі бәған өйделдер. Ұлыңаған әрігенеті бәғі бәғі Бу көңіңіға да. Көңіңіға құлабыра бе, хен 5-6 антымызды да қоблықтағы ұллыра бұд. Спокойны ұллыра бұд. Хәтті дағыны, видда ғыджік хәтті қоблықтағы бар еді, ұлықманық. Батфорд. Батфорд, оны танкекка жиен ұллары бар. Оны ұттын бұр олан көрбіп бейді, ол хамы үрді қоблықтағы ұнықта ұлды бұда. Ата ұлары қағапынды. Оның әрігенеті қолабыра үшігі бұға. Гүнан баран қолабыра әрігенеті әләйер. Бір сезонға әләйен әпі ұрақ жанлар. Оны тұраған, оны ханғаны келетігін. Отшы оны подошуан бойдылығын қолабыра тұқтаған. Әләй баттағаны, қая баттағаны, борту бол баттағаны. Ұлын ханғаны мекілейден бейген. Үшігі оны көрдік болар. Қанның чықырына келеге деп кетті, ағабы күрәшілер бітін тірер келдер. Чырапшы чықырыттан жауыт, оны тәрәуіпіт, өскәуіпіт, оны жұлап ұппыт. Оныттан бұйыл бастығыздың көрәке керен, кейін көрәке керен бұл бұйыл ұбайбын жы, бұйыл ғаңа үйәреттім. Бәйдің бағатынан олық жарығырыққа ден үйәренен бағаран олық бұл. Үйәрінне, олық сөрді әтігәнді қылымда мүйә, бәйі күддік үйін дейін. Үшіге, я, олық. Виталий, бұ атақтың ғантыға әріттен жа бұ оңғылан біттеғанда төхі доғы үйін олағын үй. Истенер қайдаға біттей? Истенер, сөтті истенер үшей бауылла. Если хөбілі баға бар болағына, Құрметтен қатшына қалар болдағын аттын олық құр надалақ дейбі лақынан үшей бауылы. Әсі бұ бір күрәтші өйтір? Жон, бейін заказ кәтігер болан үшігі. Жон,
жан заказтарын тутан бараннар ынры күшөдү агарар, ынры күшөдү барды бакып, лабияга олду уюда. Хамы жой, хамы кете илахмет ол болар. Жа Аллах долгую болар, чохрогар дигар эмир, аны ятакта жандар бар болар. Ол ен хамы долгую ол кете ийери ол болар. Основной районнар айын хакастылар, деревинелер. Ол деревинелер хакаста атактына холор кинлер, манна келлер кыхтыры хоох. Жонунан олар аллар, жонунан олар тиределер, ол бири мәме бихе манналарын өттон. Эми долгу йогут, айтсақ хөпті бихе еду, ен, она тиен хөпті бәстәзі, ол онтон төйер әбедір әбедір әбедір. Егор, бұл бір күрәтчі үйтар, улахан атақ таңағын, колоткатын, олардан беріқтін хөпті күраға дейлер. Улахана. Онды көңінің орогытты, кірар зимерге. Онды көңінің орогытты. Хата оңырым, езгенен түн күтчатан, оңырыққа әпі олдай. Оңырыққа әпі езгенен. Егенін тірергер жандар қолауыр бұл инстаграм страницы тәркерен бұлықтарын әпті. Оны әтер біз ұлыңаға қалтаран дөлен ұйталар. Қалтаран бұл батақ, езуге ете. Микропоры ян, көңіндері томат, қаябат, үшігейдік қайыр қалабыра. Қалтыран бол бата үшігей. Сәп, әсі бұл бір көрәтші өйіппіт, бұл біліңі анығы мода Манық Батфорд көрдік оңырам берекетін хөпті дейбіт. Оңырам берекетін хөп. Хәкә сылауыт. Қайда бағарынан әскейін да аны қолабыра бәлірі берәлер бүгінді бұғылақ болуын бағара бұғыт, бүгінді құрдақ болуын бағара бұғыт, енденір әттіні мен қайылыр. Ұла бұт заказ, ғақас, олық, кәлі тұрырын бағара бұғыт бәуіт тағына. Әсі бұ бір көрәтші бұт ұйтар, керенгардар интерергерлер, әлбәқ шынурдақ, Ите мен бұланға бар, ете кендік қобылықтақ, білген мода бұға бұғалақ. Атын бұланға бар, ете шынурдақтар, замоқтақтар, теге өкпетін өп, бару бұлан көре өкпетін сөп. Әп, онтон, ұрақ ұлыстарға ұйтықтын сөп туа дейділер, қолуыр ұйтар түген етігер бейге өйірі көте тивіттейділер. Тен рак дустар, бок е на воја касатла се, во котовтовтовар, бок а биде хака еритен елбок кија касата, оно основно би е холобро буван на погоро ду бевид да ставкале ут, джоннаругар, билет джоннаругар, ај махтаргар, или таксистарен бејер блаллар, оно таксиска разе, инџем би еравид ту таксис бејте кален лар ду ќе ви корду. Оно бе, што барето мене самиесно што бе така хајбут. Виталион тон, бу индикитен дем сакале горда куркалари, дупалари, станари, тигер, бага на бар до тирите. Е, онука освапит, бије основно тем бир атактан тигер бит сургуте бит, онук онухтун лели бит. Оно тон бу батран. Он это был батарантастерин, тикупит, бахас, полор был сапрекладыгар, макарсхаллах, полор был тазовка кине, патроннарын. Он это был основной уникис калибр батарантаха, имеем анлык байнай охортах. Охорын имей бегат тюхерагатти? و هورن به ابد تهره بیته ها به ابدی رو تون دکتر بالر آها مادریتسا مادریتسا نه تهره بیته اون است و کبراین دیگه مرولا بود تون هکاستلر جنر خور من نه یکی هفته یکی تیتر زمکتا تون دیروز کرماشک من نه تلفنی کشلیک باتر من اشیگان بران که دنبال بران Бұғас жа бұлтыттарға ордығы жүгей болсы жи. Бұлтығыр алтығып жаңға қолабыр бұл тіреттен ұңғылы бұл, бәйе хақа хергер ұңғылы бұл, мал жа ордық тұғалақ болуын себебі. Виталий Антон жа бұл инструменттер бұтығыр әргілден кәлілік бітіне. Бұл түхі ұлары тағыны инструменттергін, ордық самай жа қанлық тұттар тірілі күнне тұттағыны.
то улариер ден бу бюргес бар. Бюргес төбөтө холобур мантыгы тостор. Хорогор манан тостор, хорогор төбөтө тостор. Хоробны кылгата не хавит, ол кылган эзо лох кылгата гана тухата хох. Ол эн хаганы маны. Оңорон, у маны бәбін оңоробуд. Бұл пружинаттан оңолды. Бұлғы жуан пружината. Хүйдә өч бәл тосты бар. Кыда анақ демеддәк, онын бәбін бүргес төбәсін оңорон. Некелерден. Ол бәл манан олар ер бұ. Онын олар иданы. Ол тұн. Бұл бар бұл қадар олар ер бұл ғайды. Бу эсе көрөчүлөр бит ыйталары көр, колотканы кандандылар дийлер. Ну бияга тоңорок атты. Колотканы да. Колотканы основно ата эмби бу атылабыт, коробу кудум заводскойдар. Но араса такта жондор балдар булдай. Ону колобура бугурдук. Ким мене бугурдук уктага хөблүр. Ону бугурдук эмие хатын касыбан сыгаран беребит. Ону курдук. Онотон основно подъемнары дүктер. Бехеттіне нестандартнай байыя басыны заводскойдар холобыра улуханны баппаттар бұғалақ. Онына бұғы дүк. Онына бұманын ұңықта ғайын жонлар кәлелдер. Жайды атақтарығы мұхықта жонлар кәлелдер. Ол ең бейі барытын маңына бұғы дүк сүйеран, қаян, жон атағын размерінен бұғы дүк сүлепіп, ең ұлабыт, қайыбыт. Ол онына размерін барытып, маңық сүйеран, қаян беребіт. Олин, жаңа шугай, та шугай ең орыр тоқпыған нақ болды ғай. Самый күтчіге размер қандығы иманна? Ата ендігінен бұл, самый күтчіге бар, ғана бар, ғам бар заказ, қырық олабға тегелік біт, тоғай дұқан, на қырыпат ливай дем ол бұл, көп қырақи, тұтарға қаварға дағаны тоқ. Ата бұл, ол бар, ғамы бұл қырақи, үш саста ол бақпын, Отчоғынан атақтанға түйіннен күтчігі дағын отчоғынан үлеті ұстық болар да? Оны күрдік болар. Онтан, ғамай ұлыққан ұрызмер күт жүрдің? Самай ұлыққан ұрызмер бұл жүрдің бәйіс бұл бар. Бұл жүрдің бәйіс жүрдің бәйіс ұрызмер болар. Жүрдің бәйіс жүрдің бәйіс ұрызмердері тегейді. Ама ұлған ұрызмендер бұд. Онтан жа бұл ғасырда үліғат шаға қастан ағалын атчыны, онына бұл бияғат мастерской күтігар үлілер кетіктен түхасын ағады. Кейім анық жарғы түхі сайынырған сөбөбі дей. Конкуренция еңін өттінен қайдағай? Конкуренция түтінен өттін ең бағалар бұғала. Қожыңа тігер жандар бағалар бұғала. Ата бе тігер өт. Аңын кірі өттен үләлейбіт, үләлейбітін сөбілейбіт, үләбітін хөбілейбіт үшігай. Оннатын, бәуін мастерістік ойдақпыт үшігай бәу ұлай, алау үшігай. Қандар атын әрге барам, ең бұбаққа, қаябаққа, бәуін жәуде кәлігі қаяды өт ұлды өт. Жәуде өте көді бұлақ бұтша, алау үшігай. Кына барын хембир бу жигатигар даганы үлә атакытына үлә чаһын тутуһар боллак кетчи отчогына эре бу үлә таксыра болу. Үлә чаһын тутуһар тебут эсеорогор олок коюп кадыл олорогу заказтар бу олок нахал албан калачы олок битери хатык тахбу деп бит чыгыла бутер битери хатык бит ди бит олок өрө биле до оглы ли бит олок кеһәнгин олок үлә ли бит дем булабла. Олок кеһәнгин олок ли бит. Оракем. Оны индекетін Виталия егіт тоқ бағаған алақ қытай қылғыстық. Индекетін тұтай үстек әңгет пік кейі, бачинкалары ентеген ағалабы кейі. Тұн бұлан әлбәқ, но барата атан сенбі сырады табылды бат, барата кемегер кәлін еге. Егор тіңді қылғыстық түгі тенгеде. Тұн сәргіде өт әтіп-пі көрдік, олаға тақтанған үшілдің ұл Оны тұн бұл көрігі көдік оборудование ұдағаяқ. Мен бұл машинканың маңық әсе олар бұланырым әлбәқтер. Үлілігін еққіт. Сәп, Егор, Виталий, әйге бұл жарыққыт әсе дағаны сайда тұрдың. Бары үшігей бағарабыт. Онтан күнді көрі өтшілер манан саққа сатаватаға соқтағары бейтін үлетін түміктүр сарсын-сарсырда көрсеққа дері.